Chakhmat. Wow ya ksoh lang ya kani ka burom. Wow ya sumar lang ya kani ka burom. Wa ki khon yong ka kur wa da dep rah ki, da dep kyntu ki i chakhmat. Tæ nga kani booh ka jingkyntu. Wa ym hoi ya sarong i, wa ym hoi ya sñiaw meng i, ym hoi sñiaw khlem i. O i ki yong Dhar ne, tæ wi sñiaw meng i, yow ya leh sarong i cha luti cha syngkien. Hynrei yow pynyoo i da ka luti kawa miat, yow pynyoo i da ka luti kawa bha, yow pynyoo i skhiat wa i ki kur yong Dhar, wi leh wa poi, wi leh wa em ki khon dap chynrang dap kynthai. Wa toh, wa i man i ki bru wa sñiaw rit, i man i ki bru wa sñiaw thuh, i man i ki bru kiwa kloi. Wi emlang heiwan heiwan i bynta, na bynta ki imlang sahlang, na bynta ka kur ka jait, na bynta waroh, hawa toh wa ki kam yong ka jait bru wa maya yong i. Tæ nga ini donhi i ka jingkyntu, tæ chwa wow chong o, i khublei phi chisien waroh, i wow bla khu kyrdoh ya waroh yow em ha kani ka madan. Tæ man ya mih neini leh yow ya lai suk lai saiñ phi, yow ya poi phi cha yung cha sem, yow yoh phi dei chait dei nang, yow yoh phi dei man khih man khan, yow yoh i dei ya kmen dei ya rkhai. Tæ du ini donhi i kyntien, khublei chibun, khublei chijar nguh.